nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu magam gun ni yawng a kawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni February shata 25 ya, laban hpang bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata maga da rum 13 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 9, kaji 30 kaw nna 37 du hkra rai nga ai. Ma kaji ni hta na ndai zawn re ai ma langai mi hpe, nye a amying majaw hkap la ai wa kadai mung, ngai hpe hkap la nga ai, ngai hpe hkap la ai wa mung, ngai hpe hkap la ai n rai, ngai hpe shangun dat ai wa hpe she hkap la ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyoi mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, Karai Kasang a mungdan e kaba dik ai wa gaw, kaning re ai wa re lam hpe tsun shadum ya nga ai. Ya dai ni anhte hpe Chyum mungga hta sharin ya ai hta, ningbaw tai ai wa gaw, yawng a matu ap nawng daw jau ya chye ai wa rai ra ai. Bai nna yawng a matu shangun ma nan mung re ai hpe n mai malap ai. Bai ningbaw ngu ai ni gaw, ma kaji langai hta rawng ai myit masa mung rawng nan rawng ra ga ai. Ma kaji ngu ai ni gaw, dingman ai, myit masin san seng ai, masu magaw n chye tsun ai ni re, jaw ai hpe jaw ai hkrak tsun chye ai. N jaw ai rai yang mung, asan sha tsun shapraw chye ai majaw, yawng gaw grai tsawra ma ai. Dai zawn re ai myit masa hte hpring tsup ai ma ni chyu sha, Karai Kasang a mungdan hta e kaba dik ai ni rai nga ma ai. Shing rai nang ngai mung, dai ma kaji ni zawn re ai, mai kaja ai lai kyang rawng ra nga ga ai. Manawn masham masu magaw ai, myit marin nammak lawhpa ai lam ni hpe koi yen nga sa ra ga ai. Shaloi e, sumsing mungdan gaw dai zawn re ai ni a shara nan re ai hpe madi madun ya nga ai. Anhte yawng mung, dai sumsing mungdan hta kaba dik ai ni byin tai wa lu hkra, ya kaw nna shani shagu shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut na Mama Mary John Male Lum Ai shana yan na nawku hpung labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkungga ai shiga madat nu wa ni, ya nawku hpung a labau lamang lam ni hpe gam kran na, ten taw bai du wa sai hte rau, ndai ten hta e, Wunpawng buga sara daw jau ni a lam ni hpe nga lu na ga ai. Shing rai, dai ten hta Kalumpan sara daw hte wa jau ni tinang a buga de wa mat wa ai hpang, Wunpawng Jinghpaw buga Catholic nawku hpung, Myitkyina sara daw ginwang ting, dai ten hta e, buga sara daw langai jau ni marai 22 tup nga nga sai. Dai sara daw jau ni gaw, nambat langai, sara daw Pau Zing Htung Taw, lahkawng wa jau Philip Sap Jahkawng, masum wa jau Thomas Naw Hkum Lawt Naw, mali wa jau Paul La Sang La, manga wa jau Francis Zuk Taw Lum Tau, kru wa jau Peter Greng Gam Awng, sanit wa jau Joseph Kaw Lu Gam, matsat wa jau Gregory Lazum Naw Din, jahku wa jau Joseph Labang Tu, shi wa jau Peter Malang Nawng Maw, 11 wa jau Joseph Hkang Da Kum Htoi, 12 wa jau Peter Gareng Gam, 13 wa jau Francis Taw Tang, 14 wa jau Dona Lasap Hkawng Lum, 15 wa jau Raymond Sumlup Gam, 16 Wa Jau Joseph Nbwi Naw, 17 Wa Jau Peter Nangsing Awng La, 18 Wa Jau John Dashi Naw Lawn, 19 Wa Jau Patrick Ulaw Naw Awng, 20 Wa Jau Joseph Kaw Lu Nawng Ji, 21 Wa Jau Paul Lum Dau, 22 Wa Jau Paul Lasing Lum Lai ni rai nga ai. Matut na San Columban jawng dai jawng byin pru wa ai lam, Wunpawng Jinghpaw Buga hta Catholic Nawku Hpung lani hte lani maden zinghka wa nna, prat dingsa nangkang byin nga lu na matu, buga saradaw jau ni nga ra ai hpe dum chye ai majaw, Columban saradaw jau ni hku nna, 1952 ning hta Mukuk mare kaw jawng kaji langai mi hpaw hpang sai. Ndai jawng kaw, jau tai mayu ai ni hpe hpaji sharin ya ai. Laning mi lajang sharin ya ai hpang, Mandalay saradaw ginwang rai nga ai Maymyo Saint Aloysius jau tai jawng kaji de shangun ma ai. Mukuk kaw shawng nnan lung hpang ai ni gaw, Wa Saradaw Pawlu Singhtung Gawng hte manang ni marai manga rai ma ai. Ndai zawn, Myitkyina saradaw ginwang jau tai mayu ai ni gaw, 1953 ning kaw nna, 1965 ning hkra, Maymyo jau tai jawng kaji hta hpaji hparat ni hpe hkaja la ma ai. Dai hpang e, Wa Saradaw Hpau hte wa jau ni shakut shaja atsam dat wa ai a majaw, 1965 ning hta, Jinghpaw Mungdaw Myitkyina mare San Columban jau tai jawng hpe hpaw htan wa lu sai. Dai shaning lung ai jawng ma ni gaw marai 15 rai nga ai, jau tai jawng gap ai lam. Shawng nnan na jau tai jawng gaw htap mi re ai hpun pren nta rai nga ai. Shaning shagu jawng ma law wa ai majaw, grau kaba ai jawng gap ra sai. 1976 ning April shata 3 ya shani, Saradaw Nnan Pawlu Singhtung Gawng gaw, ya na San Columban jau tai jawng nnan a npawt nhpang shaman ai hte gaw gap hpang sai. Dai jawng gaw, Saradaw John Hau hte San Columban jau ni a htani htana chyeju kumhpa masat dingsat rai nga mali ai. Matut nna maram sam yu ai lam ni, 1965 ning jawng nnan hpaw ai kaw nna, 1985 ning du hkra, lai wa sai 20 ning laman, Myitkyina San Columban jau tai jawng kaw lung la ai jawng ma marai 320 daram rai nna, jau tai wa ai marai 13 rai nga ai. Kaning rai nme law, shaga la hkrum ai ni law nga ma timung, lata la hkrum ai ni mahtang n law ma ai. Mahte laika daw kaba 22 daw kaji 14. Lai wa sai ten na mahkrum matup hpe sam maram yu ai shaloi, masa lam amyu myu a majaw jau tai jawng kaw nna hpring sa mat wa ai ni hta na, law malawng gaw myit atsawm n lawm ai sha, jau tai jawng de sa ai ni rai ma ai hpe chye lu ga ai. Dai majaw, jau langai mi tai lu na matu ahkyak dik ai gaw myit lawm ai lam nan rai ra ai, nga ai. Nambat lahkawng ngu na hta, San Columban jau tai jawng a akyu kaba hpan lahkawng mu lu ai. Dai ni gaw, langai gaw, dai jawng lung nna jau tai wa ai ni rai nga ai. Bai nambat lahkawng ngu na gaw, jau n tai wa hkra rai tim, dai jawng kaw makam masham hte kyang lai len kaja npawt nhpang lu la ai a marang e, ya dai ni Catholic nawku hpung hpe makawp maga hku nna madi shadaw nga ai hpung masha myit su ni rai nga ai. Jau tai na matu ra ai atsam marai ni hpe yu ga nga yang, jau tai na matu gaw, jau tai jawng ma hta atsam marai n law htum manga rawng ra ai. Dai atsam ni gaw, nambat langai, jau tai mayu ai myit majing rawng ra ai, lahkawng, wenyi chyoi pra ai, masum, kyang lai len kaja ai, mali, ram ging ai hku laika hpaji chye ai, manga, ram ging ai hku hkumhkrang hkam kaja ai, ndai lam ni rai nga ai. Hpung masha yawng gaw chyoi pra kangka kaja ai jau hpe ra sharawng nga ai. Dai zawn ra ai jau byin tai wa lu na matu, jau ni, kanu kawa hte jau tai jawng ma ni yawng jawm shakut ra nga ga ai. Ma ni hpe makam masham hte hpaji sharin ya ai hta shawng na shara gaw kanu kawa rai nga ai. Vatican Zuphpawng 2 kaw sat ai rai nga ai. Kanu kawa nkau mi, jau tai mayu myit rawng ai tinang a kasha hpe jau tai na pat shingdang chye nga ai. Nkau mi gaw jau tai mayu ai myit majing n rawng ai rai timung, tinang a kasha ni hpe aja awa shagwi chye ga ai. Dai gaw shut ai lam re. Myit n lawm ai jawng ma gaw hkan sa ra ai tara lam ni hpe tawt lai na n hkrit ai hte, madat mara ai, shakut shaja ai, sharai la ai lam ni n nga ai. Dai hta n-ga, myit lawm ai kaga manang ni hpe mung myit woi jahten kau chye nga ai. Dai re ai majaw, anhte a kashu kasha ni jau tai mayu ai myit majing rawng nga yang, jau tai na n pat shingdang ga, jau tai na atsam marai rawng ai tinang a kasha ni hta na kaja dik htum ai hpe kabu gara ai myit hte Wa Karai Kasang hpe jaw ga. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 9 daw kaji 7 hta, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Shing rai, nawk ngam nga ai ginlam ni hpe du wa na lamang hta bai jawm dat la lu na ga ai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, shinggyim sari hta nga ai, shada makyip mahkai hkat ai maka kumla hpe hpa masum hku garan ginhka mai nga. Karai Kasang hte makyip mahkai matut mahkai lam, shinggyim masha shada makyip mahkai matut mahkai lam, hpan da hkrum ai kaga rung rai, shingra tara makau grup yin hte matut mahkai hkat lam ni rai nga. Shinggyim masha gaw Karai Kasang a hkrang masa hte bung nna, hpan tawn da hkrum ai ni rai nga ai majaw, shinggyim masha prat ngu ai gaw, hpa madu Karai Kasang hte sha seng ai, dai Madu hta sha madung rai nga ra na rai nga ai. Hpan da hkrum ai rung rai ni hpe up hkang na matu, tsaw jihtum ai lit magam hte ahkang aya hpe jaw ja hkrum ai shinggyim masha ni rai nga ai majaw, hpa madu Karai Kasang hte matut mahkai nga na matu, saw shaga hkrum ai ni rai nga ai. Ndai zawn, saw shaga da hkrum ai lam nga nga ai a majaw, shinggyim masha a sari gaw reng ai, manu dan ai lam nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan da ai lam san san sha n rai, shi hte galoi mung matut mahkai nga lu na matu, yaw shada nga ai nga nna, lahkawng ngu na Vatican zuphpawng hta sharin shaga da nga ai. Dai majaw, shinggyim masha shagu, shinggyim sari hte hkrak nga pra lu na matu, Karai Kasang hte matut mahkai lam ni nga ra nga ai. Hpan da Madu Karai Kasang hpe yin la nna, makam masham ngu ai hte asak hkrung nga ra na rai nga ai. Hpan da Madu Karai Kasang hpe nyet kau, makam masham n nga ai ngu ai lam gaw, shinggyim masha hku nna tinang a sari hpe nyet kau ai lam sha tai wa na rai nga ai. Shinggyim masha ngu ai gaw, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai atai masum Karai Kasang a hkrang kasum la hte shabu nna hpan da hkrum ai ni re majaw, shada da matut mahkai hkat ai ngu ai masa, shinggyim masha hta nga nan nga ra nga ai. Karai Kasang hta Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai atai masum nga tim, Karai langai sha rai nga ai hte shabung nna, shinggyim masha ni mung shada da lapran matut mahkai lam n galaw ai sha, nga pra ma ai baw n re ai ngu ai shinggyim masha hta nga nga ai. Shada da matut mahkai kanawng masum lam ni n nga ai sha, shinggyim atsam marai ni shaw shapraw dan lu na mung n byin mai nga majaw, Tingkyeng langai hpra ngu ai masa rai wa yang, Karai Kasang a hkrang sumla hte bung ai ngu ai lam hpe shinggyim masha hta n mu maja lu nga ai. Shinggyim prat ngu ai gaw, shada da kanawng masum matut mahkai hkat ai ngu ai masa hta sha asak hkrung nga lu ai zawn, shada kanawng masum matut mahkai ai ngu ai masa hte sha, rawt jat galu kaba wa ai ngu ai lam ni lu la mai nga ai. Uhpung uhpawng kata asak hkrung nga pra ai ten hta sha, prat a shimlum lam hpe lu la mai nga ai. Lahkawng ngu na Vatican sharin matsun ai hta mung, tinang hkrai tingkyeng nga pra hkrung kanu hku Karai Kasang hpan tawn da ai n rai nga ai. Matut mahkai kanawng masum masa nan shinggyim masha ngu ai, shada da kanawng masum lam n nga ai sha, asak n hkrung lu nga ai. Dai zawn sha, shada da matut mahkai lam n nga ai sha, shinggyim atsam marai mung rawt jat wa na n rai nga ai, nga nna sharin shaga da nga ai. Dai majaw, grau dam lata ai shinggyim uhpung uhpawng kata kanawng masum matut mahkai nga ai ngu ai hta sha, shinggyim sari ngu ai nga nga lu ai rai nga ai. Bai nna, shada da matut mahkai kanawng masum ai lam gaw, shinggyim prat a kri madung rai nga ai hte, hkum tsup ai shinggyim prat hpe lu la na matu gaw, shinggyim masha ni hta nga nan nga ra nga ai. Masha shagu a matu, shinggyim sari hpe makawp maga da ya lu ai, shinggyim sari hpe shimlum lam jaw ya lu ai mung masa, sup masa, shinggyim nga pra masa lam ni nga nga hkra, lajang ya ra na rai nga ai. Masha shagu, masha law law a akyu hte shinggyim sari hpe manu shadan ya chye ai, kunjung hku uhpung uhpawng kata hta asak hkrung nga pra ra na rai nga ai. Ndai zawn re ai masa hta nga pra lu yang sha, tinang nan a shinggyim sari hpe makawp maga da lu na rai nga ai. Karai Kasang hte jinghku hku nna matut mahkai galaw nga ai lam a marang e, masha langai hte langai rau kanawng masum ai lam hta tatut akyu jaw na ra nga ga ai. Shinggyim masha hte shinggyim hpawng gaw langai hte langai lapran akyu jaw hkat nna, asak hkrung nga ra nga ai. Ndai lam ni mahkra hpa majaw Karai Kasang ra sharawng lajang da ai lam ni rai nga ai hte, shinggyim masha ngu ai hta myi kaw nna rawng nga sai lam mung rai nga ai. Shinggyim sari gaw hpan da hkrum ai rung rai, makau grup yin shingra tara hte mung matut mahkai lam nga ai. Shinggyim masha gaw Karai Kasang hkrang bung sumla hte hpan da hkrum sai majaw, nga yawng nga pra mahkra agri majung rai nga ai majaw, Karai Kasang jaw tawn da ai ahkaw ahkang, ahkang aya lu ai shinggyim masha rai nga ai majaw, Karai Kasang hte shinggyim masha shada mung mungkan ga ntsa na, hpan da hkrum ai rung rai, tu matu hkrung mahkrung mahkra hte, makau grup yin hte matut mahkai kanawn mazum lam galaw ra na rai nga ai. Shinggyim masha a lit gaw, Karai Kasang a myit ra ai hte maren, mungkan ga hte shingra tara grup yin mahkra hpe up hkang nna asung jashawn lang na lit nga ai. Makau grup yin shingra tara hpun kawa gaw, shinggyim sari hpe makawp maga ya lu ai zawn, shinggyim masha ni sari sadang hte hkrak nga pra lu na matu, ra ai malu masha, n-gun atsam hte tsi mawan ni hpe mung jaw ya nga ai majaw, tinang a supaga langai mi a majaw sha, makau grup yin shingra tara hpe hkrup mara di kau ai hku nna, shinggyim masha ni hpe jam jau jaw shangun na masa n mai byin shangun nga ai. Dai majaw, nu wa ni, Karai Kasang jaw tawn da sai masha asak hpe sha n rai, makau grup yin hpun kawa, nampu nampan, dusat dumyeng mahkra hpe hkungga manu shadan ai lam ni galaw ra na ra nga ga ai ngu gam garan jat lu nngai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Munghkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat lang nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shang rai Manmaw Sara Daw Ginwang Namlim Ba Jau a seng Munglu Sara Ninghtawn Hpaga Rai mare wa shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang Mukawng Jau a seng Namseng mare lawk masum hta bai wa shanu nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan asak madu chyeju madu wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. Awe magam gun ni hte e, Awe a tengman shiga hpe tinang lu ai ahkying ten ni hpe hkap ala madat n-gun jaw hpaji la nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa wa Karai Kasang tutnawng bausin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Dai ning 2025 ning ting hta mung, magam gun ni yawng hte nu wa hpunau ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu nna, shim lum ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi krum ya dat lu nngai. Ngai mu mada ai ningmu hpe loi mi bai garan kachyan dat mayu nngai. Shinggyim masha re majaw, ra rawng shut ai lam ni gaw nga na re, shating sharai madat la ya na matu shawng nnan hpyi lajin dat lu nngai. Anhte makam masham lu sai asak kaba, kung kyang sai mare buga hpe woi awn nga ai mare du gyi salang ni hte, nu wa myit su kahpu kanau ni wa, makam hta gaw shakut nga han nna, shingdu kaw masha hpe shatan hkan galaw ai, kaji kadun manang ni hte htingbu htingpyen wa hte nbung npe wa hpe gawng kya nga ai wa hpe karum madi shadaw n-gun jaw karum la na malai, masha hpe shatan hkan galaw ai gaw n kaja ai re ngu mu mada ai. Bai, mare buga hpe woi awn nga ai du gyi salang, htunghking salang mare a kanu kawa tai nga ai ni mung, jaw kaja ai hpe galaw nna awng dang ai wa hpe gaw shakawn shagrau nna malap mali n byin ai sha, n kaja ai maga de ja gumhpraw a hpang e hkan nang galaw hkawm sa ai wa hpe mu lu ai. Ja gumhpraw n lu jaw, kaji kadun ai wa gaw, tara ai lam, kaja ai lam hku nna gade hkawm sa tsun galaw tim ahkyak n la ya ai zawn byin chye nga ai hpe mu lu ai. Tinang gumhpraw loi jaw jang, gumhpraw jaw ai wa n kaja ai amu hpe galaw ai re, chye taw tim shi a hpang e tsap nna tsun shaga lawm ai hpe ngai hkum nan mu mada hkrum sha nga ai. Anhte makam masham lu sai, Karai hpe kamsham sai ni hpe myit dum nna galaw hkawm sa ga ngu mayu ai. Myen ga malai nga ai, pazat ga hpya hpya, let ga kaya kaya ngu ai hpan n byin hkra shakut ga ngu mayu ai. Ja gumhpraw gaw dinghta ga hta yawng hpe dang di lu ai rai timung, sumsing mungdan hta gaw tinang a matu sumsing sutgan n rai nga ai. Dinghta ga na ra marit ai nammak lawhpa ai amu, n kaja ai amu hpe dum chye hprang nna, kaja lam hta yak hkak timung, tara ai hku nna mare buga hta akyu jashawn jai lang ga ngu shadum hpaji jaw dat lu nngai. Bai manang wa, dinghpu dinghpyen wa hpe shingdu kaw shatan nhkan na malai, shawng de manang wa kaw gwi gwi sa nna, n-gun jaw madi shadaw la ga, n-gun jaw la ga, kaja ai amu hpe galaw nna awng dang ai wa hpe mu jang mung, hpaji hpyi la nna, shakawn shagrau ga tsun chye hkra mung shakut ga ngu shadum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi M. Azim Sha mahkawn da ai, N Jaw Byin Ai Nampan ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai daw seng Tamune kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, 2024 ning hta Karai Kasang a chyeju hte an nu wa ni yawng angwi apyaw sha sak hkrung hkawm sa tawt lai la lu ga ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai hte, dai ning 2025 ning hta matut na Karai Kasang lam woi bausin makawp maga ya let, an nu wa ni hta ra kadawn ai chyeju ni hpe shaman jaw ya mi ga, akyu hpyi ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau Jaw Ginwang Lu Mawhpawng kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Luka Nbau Zawm Mai kaw nna, moi Njang Yang mare kaw shanu nga ai Hpubawk Hpau Woi La Tawng dum nta masha ni, Gu Lai Hpawng Naw dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa let, madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nchawn Jau Ginwang, Prangon mare Kumzai Kahtawng kaw shanu nga ai Jan Rosa Lahpai Nang Nan kaw nna, ya ten hta mungkan jut shara shagu hkan nga nna, kanbau magam bungli amyu myu hpe galaw let, ja gumhpraw tam shakut nga ai tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, Karai Kasang a magam lam amyu myu hta ap nawng shakut nga ai ni mung, Karai Kasang kaw na laklai ai chyeju hkam la lu mu ga, Karai magam gun mayu ai shayi shadang sha ni mung, law htam jat wa u ga, akyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mukawng Namsheng kaw shanu nga nna, ya ten kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten Wunpawng amyu sha ni yawng a matu, shawng lam hta ap nawng hkawm sa nga ai myu tsaw brang ni yawng, tinang du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja ai hte, mungdan magam hpe ap nawng gun hpai shakut lu mu ga, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hkam la lu nna, n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, N Jaw Byin Ai Nampan ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Amyu hpe makawp ai hkaw na tsaw brang e, mungdan htoi myu hpe shalawm na matu, shawng lam hta machyang gasat nga ai brang, awng padang hte brang bai wa na nga, sadi dung let hkawn la nga ai yawng, shawng lam na brang bai du ai dan hta, tsaw nang hpe brang ai hkungran la na yawng, brang hta hta ga sadi hpe myit mada, awng padang hte brang bai du wa jang, bu tsawm ai nampan hte hkap kau na yawng, myu tsaw brang ni bai wa ai dan hta, tsaw ni man hpe n mu mada, na a tsaw brang hkra sum masai dai. madat, awng padang hte brang bai du wa jang, bu tsawm ai nampan hte hkap kau na yaw, myu sawk rang mi bai wa ai ten hta, tsaw ai mi man hpe n mu madat, na a sawk rang hkrat sum mat sai ga, sa lawm sai nga si mat na zawn nga, n jaw myit mat sai hkap kau ai nampan, brang ai wenyi e naw hkap la ya rit, hkaw na myit pri hpe kasu ya rit, na a sawk hpe shakram kau da sai i, na a sawk hpe shakram kau da sai i. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.